আটটি স্বর্ণমুদ্রা। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us. Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি scooty, lucky ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1লা থেকে 10ই জুলাই 375 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদ ধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। এছাড়া তো আছেই ত্রিপুরার সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1লা থেকে 10ই জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsal horo sak baithangni nokni sat sakao kwlaijak mankha khoroksa TSR jawani mangkwthwi. Bini mung Omol Debnath. Kamini borokrokni khakamung pherang kusubjagwi thwikena o TSR jawan hwnwi. Patimung Santir Bazar bwkhasteni Mastorpara amchaio. Khumulwng Park bwskango BJP netano nasigwi kokjakha kaibrwi round guli. Swbai sukrup khlaijakha Khumulwng Park ganani BJP party office. Abo haikheno butok khlai kwlangjakha khoroknwi BJP adong. Patimungno kitingwi tungphlalaijak tabuk Khumulwng amchai. Paresh Debbarmano pherwi kwlangnai malkhungno naitugwi tikhlainani sanmungo sangrong salo Agartala Khowai lahar kotor kasulaikha Hejamara Mohanbari amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankhaino amchaio thangwi soikha Sidai thanani police tei Sidai Mohanpurni SDPO no khobwi kwbangkuk police tei TSR bahini. Agartala MBB Airport no International Airport hwnwi saklaimung rwjakmano priority rwui samung chengjaknani tei immigration check post khlaijaknani no twi sangrong salo Parliament o khorang tisakha MP Biplab Kumar Deb. Huijak koktwmani bisingtwi Agartala border Gulchokro amchaini khoroksa Bangladeshi dalalno arrest khlaikha GRP thanani police. Bini mung Onikul Sheikh. Saltamni remand sanwi sangrong salo bono dorbar nogo tisakha police. Kalyanpur Press Club ni President Sajal Debno malkhung pherawi bwtharnani chaitokmani patimungno kitingwi sangrong salo Kalyanpur Press Club ni koktwma thumnairok bai kokcha panda khlaimani yagulo Pranab Sarkarni twi tulung bai Kalyanpur thanao yapharjakha kaisa deputation. Tabuk koktwma sukrubwi. Srangsal horo sak baithangni nokni sat sakao kwlaijak mankha khoroksa TSR jawani mang kwthwi. Bini mung Omol Debnath. Kamini borokrokni khakamung pherang kusupjagwi thwikena o TSR jawan hwnwi. Patimung Santir Bazar bwkhasteni Masterpara amchaio. Patimungo saimankha srangsal horo nokni sat sakao thangmani nok ganani khoroksa borok bai hwnwi. Aboni yagulono sat sakao mankha a TSR jawani mang kwthwi. Bini mung Omol Debnath. Kamini borokrokni khakamung pherang kusupjagwi thwikena hwnwi o TSR jawan. Abo hai kheno nokni borok sakha sat sakao rotni samung khlainani thangwi se chwng pherang kusupjagwi thwikena hwnwi. Aboni yagulo rohorjakha police rokno koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Aboni yagulo postmortem bagwi rohorjakha Santir Bazar bwkhaste sakham nogo. কি নাম ওনার? অমল দেবনাথ। কোন জায়গা বাড়ি? সাবরুম, এখন নতুন বাড়ি করছে শান্তি বাজার। কি হয়েছিল? কি হইছে আমরা কইতে পারি না, বাড়িতে গেছে ভালা মানুষ। কইছে যে যাইয়া ঘরটা চাই আই, লগে আরেকজন গেছে, বাড়ির লগে আরেকজন আছে, এ তো গেছে লগে যাইয়া ছাদের উঁচু উঠছে, আর উঠছে পরে আর ফোন করছে, পরে কইছে যে 5 মিনিট পরে আইতাছি, এ বাইত গেছে পরে কইছে 5 মিনিট পরে আইতাছি, বাইতে ফোন করছে। আর 5 মিনিট পরে কইছে পরে আইয়ে না, আইয়ে না, আবার ফোন করছে, আইয়ে না, আইয়ে না, আবার ফোন করছে, আইয়ে না। 20 মিনিট হইছে, আইয়ে না। তো ওই আবার আমার মার প্রতি গেছে, কিতা হইছে, যাইয়া দেখে ভিতর দিকে থেকে গিল লাগাইলা। দরজার ভিতর দিকে থেকে গিল লাগাইন না। তখন আমার মা এবার জ্বালান না, টিন দিয়া লাগাইন না আছিল, টিন ভাইঙ্গা সেটা তো ঢুকছে। ঢুকিয়া সেটা কোনো ঘরে দেখে না, যাইয়া দেখেছে ছাদের উচে পইরা রইছে যাইমু। সঙ্গে তাইনে? সঙ্গে তাইনে এমনে রইছে। মা যাইয়া যে সময় ডাক দিছে, লগে তাইনে ক, "কিতা হইছে, কিতা হইছে?" আমার মা গো, আমার জামাই কিতা হইছে? আমার জামাই তো কথা কও না, জামাই কেরে কথা কও না। এতে কো কিচ্ছু হইছে না, কিচ্ছু হইছে না, এতে কো কিচ্ছু হইছে না। বাইত লিয়া ঘুম পাতাল কিচ্ছু হইছে না। এতে কো মা কো জামাই দি কথা কও না, জামাই কথা কও না কেরে। লগে লগে চিল্লা চিল্লি করতে করতে মানুষ যাইতে যাইতে দেখে আমার জামাই আর নাই। Sangrong salo postmortem paimani yagulo nokni borokrokni yago yapharwi rwjakha mang kwthwi. Abo hai patimungno nugwi nokni borokrokni logio amchaini joto lukurokno kha khamlaijak. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Tabuk abono naisingjak police ni chaitokmungo tamo huijak kokrok ongkhorwi phaino hwnwi. Santir Bazarni simi Bikramni kokthum chini khorang. Khumulwng Park bwskango BJP netano nasigwi kokjakha kaibrwi round guli. Swbai sukrup khlaijakha Khumulwng Park ganani BJP party office. Abo hai kheno butok khlai kwlangjakha khoroknwi BJP adong. Patimungno kitingwi tungphla laijak tabuk Khumulwng amchai. Ponchayat chongbarni swkang haino hai tungphla laijak Tiprasarokni khum bagan hwnwi sinijaknai Khumulwng amchai. Srangsal horo Khumulwng Park bwskango BJP netano nasigwi kokjakha kaibrwi round guli. Swbai sukrup khlaijakha Khumulwng Park ganani BJP party office. Abo hai kheno butok khlai kwlangjakha khoroknwi BJP adong. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Radhapur thanani police. Abo hai kheno patimungno kitingwi srangsal horono Radhapur thanao khlaijakha FIR. Koktwmao sai manjakha, Srangsal sanja jorao Khumulwng Park ganani BJP tangnogo koksa panda khlai tongmani jorao bike tei malkhung bai khe phaiwi BJP neta Ramananda Debbarmano nasigwi guli kokmani kok silsamung. Abo hai kheno swbai sukrub khlai kwlangjakha Khumulwng Park ganani BJP party office. Paithago khoroknwi BJP adongrokno butok khlai kwlangmani koktwma. Patimungno kitingwi tungphlalaijak tabuk Khumulwng amchai. Patimungni koktwma mankhaino amchai thangwi soikha Radhapur thanani police. Abo hai kheno patimungno kitingwi srangsal horono Radhapur thanao khlaijakha FIR. Headquarter khe chini Khumulwng Park ni gana o kaisa chini Takarjala Bidhan Sabha ni bisingo khopjak, kaisa chini Bharatiya Janata Party ni kaisa lelajaknai, hai khe bo kaisa chini party office je thanai chini Lok Sabha je vote age chwng mo hai kheno Jampuijala o chwng kaisa party office khulok laikha, karon chini Lok Sabha age chwng chini party ni borok hai khe chini kormi rok thangwi kaham hamya kok salai nango, karon thangwi nai aro office o thangwi bathagwi kok salaina bagwi chwng omo hai khe kaisa khulokjak kha. Hwnkhe boni pore chwng tabuk Lok Sabha vote paimani poriborte yang Khumulwng area, chini yang Belbari olo under ni bisingo chini je sikla, hai khe bo chini je BJP party ni je kormi tongnai rok, borok bo kaisa je kunu meeting misil wngwi bo, je kunu samung humung khaina wngwi bo, kok thai thai sanwi bo buini nok nok thangwi kok salai nango hwnwi chwng chini party theke chwng siddhanto khainai, chini official theke chini state office theke chwng aro chini party office bai kok salainai chwng kaisa chwng oro Khumulwngo chwng kaisa khulogwi rijak kha kaisa chini tongthai nok. Boni bagwino norok khwnai mang khwna miya thik saringni 7ta, 7:30 hai somoyo kisu usringkhola khainai rok, duskirti rok phainai, borok miya phainai, oro si party office o phainai borok nok huk swbai kwlwng thangbai kha, tei onekta manwi thwngjaknai rok tongo, tei o gana gini chini flag thepajak Bharatiya Janata Party ni chini je BJP ni potaka tongmani aborok bebak se kwlwng thangbai kha, oboni bagwino chwng tini oro phai sok pai kha chwng nainani bagwi nai, mo hai kheno je tini ni je o kok je miyani je gotona tamo goti bahai wngkha je spot o tongnai borok boni khuk twi norok khwnai manai, ani o kok samani aro no ang jotono no ang pairi rikha, jotono no hambai. Jotono hambai, bishes khai chini je press media rokno jorao nangthok manmani bagwi. Miya chwng jotono saiman khna je sarikni 7:30 tamphuru chini Bharatiya Janata Party Khumulwng Party Office, a jagao chini chwrairok chwng kuthumlai tonglaimani, tini kaisa chini rally tongo Jubo Morchani, a karone kisa chwng meeting khailai tongmani. O meeting khaima somoyo kisu duskriti borokrok phaiwi chini party office rok, chini flag rok bibhinno bangchur khaibaikha. Tai je duskriti khainairok borokni prai jagano CC camera footage o chwng sinijaknani thangwi tongo, borokno last o chwng sib sini lainai. Aboni bagwi last o chini borokno kwnwino injure khe bui kwlangkha, tai oro dui tin round borok silai bai bo pistol bai kogwi kwlang thangkha. Hwnkhe ja pistol ni khuka abo se chini boro babu ba chini thanani chini boro babuno chwng yapharwi rohorkha, tai a je abai duskriti bororokno dotino romwi saja rwnani wngthung. Tamni bagwi hinkhe chwng chini Khumulwng town, chini Tiprasarokni town, main town o chwng omo hai hamya jinisno chwng chwrairokno phwrwngnani muchungya, hamya jinisno chwng public ni bwskango chini town o chwng kachra khaina muchungya, karon se abo chini Tiprasarokni town. Abo hai duskriti rokno dodi phat phat khaiwi romnani wngthung, romya hwnkhe chini Khumulwng area ni joto chini kungthai bararok abo hai borokno nasigwi tongglak. Jotono hambai. Patimungni yagulo patimung thaini kaibrwi silaini guli bokhok naitugwi tikhlaikha Radhapur thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Paresh Debbarmano pherwi kwlangnai malkhungno naitugwi tikhlainani sanmungo sangrong salo Agartala Khowai lahar kotor kasulaikha Hejamara Mohanbari amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankhaino amchaio thangwi soikha Sidai thanani police tei Sidai Mohanpurni SDPO no khobwi kwbangkuk police tei TSR bahini. Laithani salnwi saltham swkangbo Agartala Khowai lahar kotor kasujakmani lahar patimungno twiwi. Abo haikheno haino hai srang salphungo Hejamara Mohanbari amchaini Agartala Khowai lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Patimung saimankha srang sal diporo a amchaini tongnai Paresh Debbarmano khungsa malkhung thutai kwlangmani hwnwi. Abo haikheno malkhung thutai kwlangjakmani nukha hwnkhe no nokni ongkhorwi phaikha bwsajwk tei bwchamari. Aboni yagulono aro o borokno bui malkhung twlangwi kharwi thangkha a malkhungni driver. Haiphano malkhungni number narwgwi tonkha accident wngnai nokni bororok. Aboni yagulo Paresh Debbarmano tubujakha GB sakham nogo. Srang sal horo GB sakham nogo sak naijagwi tongmani jorao no thwikha Paresh Debbarma mungwi a chakra. Aboni yagulo Paresh Debbarmani nokni bororok thanao thangwi kok silchamung rwkha. ঘটনাটা হয়েছে, এটা আমার কাকার লাগে। কুড়ি টাকা লাগে, কালকা তো ধরো না 3টা 4টার দিকে ঘটনা। তে লেফটিন করে আছে এরা, রাস্তার মাত্র আছে। তো হঠাৎ করে এক গাড়ি আয়া আছে এরা, তারা এটা নিজে নিজে বুঝে বুঝে এটা অ্যাক্সিডেন্ট করছিল। তো তে গাড়ির লগে নিজে পড়ে গেছে গা, তারপরেও গাড়িটা তারা চালাইতেছে। তো তে তো এমনি অল্প বয়স, মানে বয়স করে একটু 50-60 বছর এমনি। তো কইতে গেলে তে তো একলা আছিল, তার ঘরত তার দুইটা ছেলে আছে, তারাও ঘরে নাই। শুধু আছে তার একটা জামাই আর তার একটা মেয়ে। আর মেয়েও কইতে গেলে এটাও রুগী, তার শরীরে কইতে গেলে শক্তিও নাই। তে বাবারে দেখে গেছে গা, তারপরে তার বাবারে তো এমনি গাড়ি লইয়া গেছে গা, তারেও পিডা টিডা দিয়া লইছে মায়ারে। মায়ারে পিডা দিয়া লইছে, এরপরে আর জামাইরেও পিডা টিডা দিয়া সেটা তারা বাগিয়া গেছে গা গাড়ি। তারপরে কোনো মতে নাম্বার টাম্বার রেখে টেখে তারা রাখছে। এরপরে তার পোলা আসি, আয়া সেরা তো জিবি লইয়া গেছে গা। জিবি লইছি পর ধরো না তো 2টা 3টা রাত্রে এমন টাইমে মারা গেছে গা। মারার পর তারা থানাতে গেছি। গেছি পর তারা তো এমনি ইনকোয়ারি করছে, জাস্ট কোনো এফআইআর টেফআইআর কোনো কিছু করছে না। তারা তো বুঝে না, না তো তারা না বাংলা বুঝে না কোনো কিছু বুঝে। তারা মনে দুইজন না একজন গেছে, এটা আমি কইতে পারি না। তারপরেও তারা দুইবার গেছে রাত্রে। ওই সময় কোনো কিছু অ্যাকশন লইছে না তারা। রুগী মারছে পর আমরা এখন রুগী মারছি, এরপরে এখন এই রাস্তার আমরা রোডটা ব্লক করছি, এরপরে এখন তারা আইছি, আয়া ছাড়া একটা ছাড়াও ছাড়াও করছি। তো এটা এমনি কি ছাড়ান যাইবা না কিতা? কোনো কিছু অ্যাকশন, কোনো কিছু এফআইআর টেফআইআর নাই। তো আমরা কিতা করবো? আমরা তো যে অ্যাক্সিডেন্টে মারা গেছে, ওনার নাম কি? ওনার নাম পরেশ দেববর্মা। বয়স কত? বয়স ওই ধরুন না 60। 60। Phiyaba aboni yagulo phano police a malkhungno kasunani bagwi mungsa saktharmung naharya wngma bai srangsalo Hejamara Mohanbari amchaini Agartala Khowai lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Sidai thanani police. Aboni yagulo amchaini lukurok bai kok sawi a malkhung tei malkhungni driver no romjaknai daktino hwnwi kok rwmani yagulo rosai naharjakha lahar kasumung. Hejamarani simi Animesh ni kokthum chini khorang. Agartala MBB Airport no International Airport hwnwi saklaimung rwjakmano priority rwui samung chengjaknani tei immigration check post khlaijaknani no twi sangrong salo Parliament o khorang tisakha MP Biplab Kumar Deb. Philtam beremo hapango achukmani yagulo kwrak salni simi chengjakmani Parliament ni monsoon session. Kaisani yagulo kaisa Tripura hasteni bagwi Parliament ni session o khorang tisawi haktor gwnangwi mokol tisa rwkha saltang Tripura hangkorni MP Biplab Kumar Deb. Haino hai sangrong salo Agartala MBB Airport no International Airport hwnwi saklaimung rwjakmano priority rwui samung chengjaknani tei immigration check post khlaijaknani no twi Parliament o khorang tisakha MP Biplab Kumar Deb. Parliament o kok sanani thangwi MP Biplab Kumar Deb sakha, laithanai 2022 bisini 4 January salmari o MBB Airport ni kwtal terminal no phiyogwi rwmani haktorni montri bokhorok Narendra Modi. Agartala Chittagong ni bisingo thanglaisu chengjaknani bagwi Airport Authority of India no 18.85 crore rang rwmani haste haphang. Aboni bagwi dakti dakti immigration check post chengjaknani logi logi MBB Airport no International Airport hwnwi saklaimung rwjaknani sanmung tisakha MP Biplab Kumar Deb. माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से केंद्रीय नागर विमान मंत्रालय के अवगत कराना चाहता हूं। अगरतला एमबीबी एयरपोर्ट, जो कि त्रिपुरा का एकमात्र एयरपोर्ट है और वो north east region में यात्रियों के लिए एक महत्वपूर्ण प्रवेश द्वार है, वहाँ नया टर्मिनल बिल्डिंग 4/1/2022 को माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा इनॉग्रेशन किया गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार 1000 अंतर्राज्यीय और 200 अंतर्राष्ट्रीय यात्री संभालने की क्षमता है। 20 check in counter है। 3 मिलियन यात्री वार्षिक क्षमता है। अगरतला चिटागांग मार्ग पर अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का संचालन शुरू करने के लिए राज्य सरकार ने 18.85 करोड़ रुपए राशि airport authority of India को दे दी गई है। वहाँ instrument landing system और ग्राउंड लाइटिंग सुविधा भी मौजूद है। वित्त मंत्रालय भारत सरकार ने 4/1/2023 को एमबीबी हवाई अड्डा को सीमा शुल्क चेक पोस्ट घोषित कर दिया है। मैं भारत सरकार के गृह मंत्रालय से इस संबंध में घोषणा की प्रतीक्षा कर रहा हूं। माननीय अध्यक्ष जी, मैंने इस विषय में तत्कालीन माननीय नागर विमान मंत्रालय को लिखा था, जिसके उत्तर में उन्होंने बताया कि immigration check post का विषय गृह मंत्रालय के संबंधित है। माननीय नागर विमान मंत्री जी से अनुरोध है कि गृह मंत्रालय से बातचीत कर एमबीबी एयरपोर्ट पर immigration check post शीघ्र, अति शीघ्र शुरू करे और इंटरनेशनल एयरपोर्ट घोषित करे। Parliament ni puila session ni simino hasteni kaisa kaisa issue no twiwi Parliament ni joto adongrokni bwskango khorang tisawi haktorni joto MP rokni bwskango mung khlaikha hasteni khachuksa MP Biplab Kumar Deb. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Agartala border Gulchokro amchaini khoroksa Bangladeshi dalalno arrest khlaikha GRP thanani police. Bini mung Onikul Sheikh. Saltamni remand sanwi sangrong salo bono dorbar nogo tisakha police. Patimungo saimankha laithanai 23 July salmario Rajakhor Agulini rail station o khorokbrwi Bangladeshi no arrest khlaimani Agartala GRP thanani police. Aboni yagulo borokno kok swngrimani yagulo Agartala border Gulchokro amchaini khoroksa Bangladeshi dalalno arrest khlaikha GRP thanani police. Bini mung Anikul Sheikh. Bini tongthai Bangladeshni Nobabganj amchaio hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC Tapos Das. আমরা গত 23 তারিখে আমাদের আগরতলা জিআরপি থানাতে একটা মামলা হয়েছিল চারজন বাংলাদেশির বিরুদ্ধে। তো এই কেসের সূত্রপাত ধরে আমরা গতকালকে আরেকজন বাংলাদেশি টাউটকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি এই আগরতলা বর্ডার গুলচক্কর জয়নগর এলাকা থেকে। তো ওনার নাম আনিকুল শেখ, আর উনি চাঁপাই নবাবগঞ্জ ডিস্ট্রিক্টের, বাংলাদেশে ওনার বাড়ি। তো উনি এখানে প্রায় বছরখানেক হয়েছে বিভিন্ন জায়গাতে ঘুরেফেরা কাজ করছে। তো উনিও অবৈধভাবে ভারতে প্রবেশ করে এবং ওই গত দিন যে চারজন ধরা হয়েছিল তাদেরকে বর্ডার ক্রস করতে প্লাস ওই তাদের যে ডেস্টিনেশনে নিয়ে যেতে তাদেরকে সাহায্য করেছে। তো আজকে আমরা ওনাকে আমাদের আগরতলা যে মহামান্য আদালত আছে ওনাকে ওখানে প্রেরণ করব। কোন জায়গা থেকে আটক করা হয়েছে? ওনাকে আটক করা হয়েছে আমাদের যে বর্ডার গুলচক্কর আছে জয়নগর এলাকা থেকে। Abo hai kheno bisa romwi Tripura hao tongwi tongmani koktwma. Aboni yagulo sangrong salo Onikul Sheikh no court o tisakha Agartala GRP thanani police. Rajakhor Agulini simi Omin ni kokthum, Chini Khorang. Kalyanpur Press Club ni President Sojol Deb no malkhung pherawi bwtharnani chaitokmani patimungno kitingwi sangrong salo Kalyanpur Press Club ni koktwma thumnairok bai kokcha panda khlaimani yagulo Pranab Sarkarni twi tulung bai Kalyanpur thanao yapharjakha kaisa deputation. Laithanai 22 July salmario thanani thok hogwi phalwi tongmani jorao koktwma thumnairok bai manchukmani yagulo Kalyanpur Press Club ni President Sojol Deb no malkhung bai pherawi bwtharnani chaitokmani Teliamura thanani SPO Monoranjan Debnath tei Teliamura thanani malkhung sonai Horibol Debnath. Patimungni yagulo borok khoroknwino romkha Kalyanpur thanani police. Patimungno tei sangrong salo Kalyanpur Press Club ni koktwma thumnairok bai kokcha panda khlaikha India Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar, Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma, Assistant Secretary Manos Debbarma tei Tripura Journalist Union ni Secretary Santosh Gup. Kokcha panda paimani yagulo Pranab Sarkarni twi dulung bai Kalyanpur thanao yapharjakha kaisa deputation. Patimungno belai sejamani kok sakha India Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar. 22 তারিখের যে ঘটনা ঘটেছে সজলের সাথে, কল্যাণপুর প্রেস ক্লাবের সভাপতি এবং বিশিষ্ট সাংবাদিক এই রাজ্যের, তো এটা খুব দুঃখজনক। এবং আজকে আমরা এসেছি, আমি ওই দিন রাত্রেই ওসি সাহেবের সাথে কথা বলেছি, এসডিপিও সাহেবের সাথে কথা বলেছি, রাত্রে অনেকক্ষণ এসডিপিও সাহেবের সাথে আমার কথা হয়েছে এবং এসপিকেও ট্রাই করেছিলাম। তো আজকে আমি নিজে এসেছি যে ঘটনাটা কি আসলে জানার জন্য। ঘটনাটা খুবই দুর্ভাগ্যজনক যে এরকম একটা ঘটনা সজল তাদের সাথে হয়েছে। ওরা খুব সহযোগিতা করে, ওরা যেরকম ভালো সংবাদ করে এবং পুলিশকেও সহযোগিতা করে, কিন্তু হঠাৎ করে একটা পুলিশের এই এসপি জওয়ান একটা তেল বিক্রি করছিল, ওরা যখন খবরের জন্য যাচ্ছিল, গাড়িটা এরকমভাবে ও চালাচ্ছিল যে এটা বোঝা যায়নি যে ওকে চাপা দেওয়ার জন্য নাকি পালিয়ে যাওয়ার জন্য, এটা আন্ডার ইনভেস্টিগেশন। তো আমরা আজকে ওসি সাহেবের সাথে কথা বলেছি, ওসি সাহেবের সাথে কথা বলে আমরা ব্যক্তিগতভাবে খুশি যে উনি ব্যবস্থা নিয়েছেন এবং পরবর্তী ব্যবস্থা নেবেন আশ্বাস দিয়েছে। ইতিমধ্যে ওকে ক্লোজ করা হয়েছে। তো আবার ওই যে ড্রাইভার আবার সজলের কাছে এসে মাফও চেয়েছে, ক্ষমাও চেয়েছে। তো বিষয়টা আমরা দেখছি এটা কি কি করা যায়, কিন্তু ওকে আমরা এরকমভাবে যে ও একটা অপরাধ করেছে, নিশ্চিতভাবে বলা যেতে পারে ও একটা অপরাধ করেছে, কিন্তু ওকে আমরা কিভাবে কি করব এটা আমরা সবাই মিলে আলোচনা করে যা করার করব। কিন্তু ঘটনাটা অত্যন্ত নিন্দনীয় এবং দুর্ভাগ্যজনক। এবং কল্যাণপুরের সাংবাদিকরা থানার সামনে বসতে হয়েছে, এটাও খুব আনফর্চুনেট যে ওনারা এই ঘটনায় থানার সামনে ধর্ণা দিতে হয়েছে। পুলিশ যদি তৎক্ষণাৎ ব্যবস্থা নিত, তাহলে হয়তো ওরা থানার সামনে বসতে হতো না। যাই হোক, আজকে আমরা কথা বলেছি, দেখি পরবর্তী পদক্ষেপ কী গ্রহণ করা যায়। Patimungno sejamani logi logi samung sitra khlainai SPO tei thanani malkhung sonaino kwrak buj thumnani sanmung tisakha Tripura Journalist Union tei Khumulwng Press Club. Khuwaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei logeo tongnai 100% making charge off. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokakbo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsal horo sak baithangni nokni sat sakao kwlaijak mankha khoroksa TSR jawani mangkwthwi. Bini mung Omol Debnath. Kamini borokrokni khakamung pherang kusupjagwi thwikena o TSR jawan hwnwi. Patimung Santri Bazar bwkhasteni Mastorpara amchaio. Khumulwng Park bwskango BJP netano nasigwi kokjakha kaibrwi round guli. Swbai sukrup khlaijakha Khumulwng Park ganani BJP party office. Abo haikheno butok khlai kwlangjakha khoroknwi BJP adong. Patimungno kitingwi tungphlalaijak tabuk Khumulwng amchai. Paresh Debbarmano pherwi kwlangnai malkhungno naitugwi tikhlainani sanmungo Sangrong Sala Agartala Khowai lahar kotor kasulaikha Hejamara Mohanbari amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankhaino amchaio thangwi soikha Sidai thanani police tei Sidai Mohanpurni SDPO no khobwi kwbangkuk police tei TSR bahini. Agartala MBB Airport no International Airport hwnwi saklaimung rwjakmano priority rwui samung chengjaknani tei immigration check post khlaijaknani no twi sangrong salo Parliament o khorang tisakha MP Biplab Kumar Deb. Huijak koktwmani bisingtwi Agartala border Gulchokra amchaini khoroksa Bangladeshi dalalno arrest khlaikha GRP thanani police. Bini mung Onikul Sheikh. Saltamni remand sanwi sangrong salo bono dorbar nogo tisakha police. Kalyanpur Press Club ni President Sojol Deb no malkhung pherawi bwtharnani chaitokmani patimungno kitingwi sangrong salo Kalyanpur Press Club ni koktwma thumnairok bai kokcha panda khlaimani yagulo Pronob Sarkarni twi tulung bai Kalyanpur thanao yapharjakha kaisa deputation. Tabuk koktwma sukrubwi. Sak sakni nogono kotok sorwi thwikha bisi 36 umorni khoroksa kath mistri, mung Suman Das. Patimung sangrong salphungo Agartala Borjola amchaio. Patimung twi thwinani bupha sakha, sangrong salphungo thuyamni bachai nugwi mankha bwslani kotok sorojak mang kwthwi. Aboni yagulo log logino nokni borok GB sakham nogo tubui phaimani koktwma, phiyaba sakham nokni sak nainairok thwikha hwnwi sakha. Tamoni bagwi sak sak thwikha mungsa siya hwnwi sakha nokni bororok. Postmortem paimani yagulono sawi mannai patimungni kubui koktwma. সকালে বাথরুমে গেছে, বাথরুম যাওয়ার পর আমি গেছি বাথরুমে। এরপরে আমি আমার রুমের মধ্যে ইয়ে সুন্দর মোবাইল টিপতেছি, হঠাৎ করে বাবা চিল্লিয়ে দিয়েছে, যায় দেখি এরকম অবস্থা। মানে কি অবস্থা পাইছে? মানে আপনার বাবা কি অবস্থা দেখছে? ঝুলে রয়েছে। এটা কি ঘরের মধ্যে? ঘরের মধ্যে। ওই সময় মানে বাড়িতে কে কে আছে? আমি আর বাবা আছিলাম, মা দোকানে গেছিল, আর কেউ আছিল না। উনি কি বিবাহিত? হ্যাঁ। ওনার মিসেস কই আছে? শ্বশুর বাড়ি, বাপের বাড়ি। কতদিন আগে গেছে? গতকালকে গেছে, গেছে। এমনিতে গেছে না কোনো ঝগড়া টগড়া হয়েছিল? না, এমনি হয়নি, নামাই দিয়েছে। তো এইভাবে হঠাৎ করে আত্মহত্যার সিদ্ধান্তটা কি কারণে? বলতে পারলাম না। মানে পারিবারিক কোনো সমস্যা? না। কি করতো উনি? কাঠের কাজ করতো। আজকে সকালে মানে কোন সময় হয়েছে ঘটনা? সকালে 8টার দিকে। প্রথমে আপনারা কোন হাসপাতালে নিছেন? জিবিতে আনছি আমি। 8টার সময় ঘটনা হইলে এখন তো প্রায় 8টার সময় বাথরুমে গেছে, এরপরে ঘটনা হয়েছে, আমরা খবর পাইছি প্রায় 10টা। এরপরে লোকজন জানাজানি হইলো, নামাইছে থানা থেকে। মানে পুলিশে নামাইছে না আপনারা নামাইছে? আমরা নামাইছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Udaipur city no traffic free khlainani naharmungo sangrong salphungni simi chaya lama tei phalnok tangwi baniya khlainairokni phalnok swbai sukrup khlaikha Udaipur Municipal Council. Tabukni simi tei lama kinaro mwkhwtwng phalwi manglak hwnwi saklaikha Udaipur Municipal Council ni Chairperson Sital Chandra Majumdar. Phainai salo mwkhwtwng phalnairokno permanent stall tangwi rwjaknai hwnwi bo saklaikha Udaipur Municipal Council ni Chairperson Sital Chandra Majumdar. Tabukni simi kerongno swbai lamao phalnok achuk rwnairokno khlaijaknai fine. গত বছর একটা বড় আকারে আমরা এই অভিযান করেছিলাম, আপনারা আমাদের সময় দিয়েছিলেন, এই জন্য আপনাদেরকে আমার আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ। কিন্তু পরবর্তী সময়েও এই ব্যবসায়ীগণ কথা শুনেননি, যা বাস্তব ছিল সেটা তারা রাখেননি। তাদেরকে ভেজিটেবল ভেন্ডার যারা রয়েছেন তাদেরকে দুটো দাগ করে দেওয়া হয়েছিল, দ্বিতীয় দাগের বাইরে থাকার কথা ছিল, ওরা তা না করে প্রথম দাগেরও ভিতরে চলে, রাস্তার মধ্যে চলে আসে, এতে যানজট হয়েছে। এই কারণে আমাদের অভিযান, আমরা আমাদের আজকের যে আমাদের মাইকিং সেটাও নিশ্চয়ই শুনেছেন, আমরা কাউকে উচ্ছেদের পক্ষে নই। ততক্ষণ পর্যন্ত আমি কাউকে এখান থেকে উঠে যেতে বলবো না, যতক্ষণ পর্যন্ত আমি ওদেরকে ব্যবসা করার জায়গা ঠিক করে দিতে পারছি না। আমরা অতি সত্বর তার জন্য আমাদের চেষ্টা রয়েছে, সেটা হলে পরে সমস্ত ব্যবসায়ীদের বলবো সেটা হবে। এই হলো ভেজিটেবল ভেন্ডার। আর যারা স্থায়ী দোকানদার রয়েছেন, স্থায়ী দোকানদাররা কী করছেন, ওনার রুমের ভিতরে যে জিনিসপত্র আছে তার চেয়ে বেশি জিনিসপত্র তারা আমার একদম রাস্তার দিকে বের করে দিয়েছে, যার ফলে অটোমেটিক্যালি যানজট হয়ে যায়। ওনাদেরকে অনুরোধ করেছি, তখনও শুনেনি। আজকে এই কারণে ওই সব বাঁশ বাসপুকুরতে যখন তারা এমনটা শেড দিয়ে তার ব্যবস্থা করছিল, তখন এটা আমরা বাসগুলি তুলে নিচ্ছি আবারও। এবং শেষবারের মতন আমি মুখেও সবাইকে প্রায় বলে এসেছি যে লাস্ট, এরপরে কিন্তু আমরা আসবো না, কারণ অনেক আধিকারিক রয়েছেন, আমার ভাইস চেয়ারম্যান রয়েছেন, আমার কাউন্সিলর রয়েছেন, মহিলা কাউন্সিলর আমার সঙ্গ দিয়েছেন, পুরুষরা তো বটেই, আমার সমস্ত অফিস স্টাফ রয়েছে, গাড়ি স্টাফ রয়েছে, সঙ্গে রয়েছেন আমার ডেপুটি সিইও এবং আমাদের এসডিএম সাহেব, যিনি সিইও, ওনার প্রতিনিধি আমার সঙ্গে রয়েছেন। তারপরে আছে আমাদের এই সমস্ত গাড়িগুলি। আমরা যথেষ্ট সংযমতার সঙ্গে তাদেরকে আজকে সাবধান করার চেষ্টা করছি, যেগুলি অসংলগ্ন, যেগুলি দৃষ্টিকটু, থাকা অন্যায়, সেগুলি আমরা তুলে নিচ্ছি। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Kargil chobao kwplai wngmani bisi 25 pungmani salno rwgwi Sangrong salo Rajakhor Agulini laharo Homsang rally khlaikha BJP Yuba Morcha. Homsang rally o manjakha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Bharat. BJP Yuba Morcha ni a rally Netaji Subhash Vidya Niketan School ground ni simi chengwi Rajakhor Agulini dal bidal lahar kitingwi khlaijakha himbotok. Kargil chobao langma rwnairokno borom yapharnani bagwino o Homsang rally hwnwi sakha hasteni achukphang Rajiv Bhattacharjee. যে কার্গিল আমাদের যেই মাতৃভূমি, সেই মাতৃভূমিকে পাক সৈন্যরা একটা সময় দখল করে নিয়েছিল। সেটা এই কার্গিল আমাদের কাছে একটা সার্বভৌমত্ব, সেটাকে উদ্ধার করার সময় আমাদের অনেক সেনাবাহিনীর বলিদান হতে হয়েছিল, কিন্তু তবুও আমাদের এই কার্গিলকে বিজয়ী হয়েছে, তাকে সম্মান জানানোর, এই সৈন্যদের প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করে আজকে আমরা ভারতীয় জনতা যুব মোর্চার উদ্যোগে এই বিজয় মিছিলে আমরা অংশগ্রহণ করেছি। মশাল মিছিলের মাধ্যমে আমরা আমাদের যারা শহীদ, আমাদের সৈন্য যারা এই কার্গিল বিজয় দিবসে বলিদান হয়েছেন, তাদের বলিদান যাতে বৃথা না যায়, বৃথা না হয়, তার জন্য আমরা তাদেরকে শ্রদ্ধাঞ্জলি জানিয়ে আজকের এই মশাল মিছিল আমরা সংগঠিত করছি। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Sal kisaswk romwi Longtrai Valley ni Soilengta Panchayat nogo Panchayat Secretary duty phaiyani bagwi jwngjalo kwlaikha tongkosong lukurok. A Panchayat Secretary ni mung Dilip Malakar. Patimungno twi amchaini lukurokni borokrokni jwngjalni kokno sawi khwna rwkha koktwma thumnairokni bwskango. Panchayat অফিসের সেক্রেটারি নাই, পঞ্চায়েত সেক্রেটারি আজকে অনেক দিন ধরে নাই দেখলাম, 20-25 দিন ধরে সেক্রেটারি নাই। আজকে 25 দিন হয়েছে আমি আরওআর জমা দিছি, অনেক কাগজেই পায় না আরওআর তুলে। সেক্রেটারি ফোন করলে, "হ, আইতেছি, আমু, কালকে আমু, পরশু আমু", এরকম সবসময় শুনতেছি। কয়দিন ধরে এরকম চলতেছে আজকে এখানে? 25-30 দিন ধরে আমার এই আরওআরটা জমা দিছি, সেক্রেটারির চেহারাও দেখতে পাচ্ছি না। আপনি এই পঞ্চায়েতে আপনি এখন 12:30টা বাজে, সবার অভিযোগ যে আপনি সবসময় অফিসে 12টার পরে আইয়েন, মানুষ আইয়া পায় না আপনারে, প্রত্যেক দিনই এই অবস্থা। তো কি কইবেন এই বিষয়ে? অ্যাকচুয়ালি আমি আজকে আইয়া ঢুকছি 10:30টার সময় ব্লকে। ব্লকে ঢুকিয়া আমরা ব্লকে কাজ আছিল, ব্লকের কাজ সারিয়া আইছি এখন। না, আজকে তো আপনি কইলেন ব্লকে ঢুকছিলেন। প্রায় প্রত্যেক দিন অভিযোগ, কাস্টমার আইয়া, মানে যারা আইয়ে, তারা এদিকে তাছাড়া তো আমি তো এখান থেকে ট্রান্সফার হয়ে গেছি গিয়া, যার কারণে আমার আরেকটা পঞ্চায়েতেও যাইতে লাগে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা।